Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ a k'awꞈ teꞈ chehˇ peuˬ. Teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi 2022 hk'awꞈ March ha pa teˇ nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, nuˇ nyi gaˬ peuˬ. Teˇ geh co ha hpawˇ awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ 4 leh 5. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ taˇ dawˇ nyi. Yaꞈ hk'aˇ, shu htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ dawˇ nyi-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma taˍ ve hk'e nawˬ hui htawˇ taˍ-oꞈ. Daꞈ ve shaˉ hkiˆ cawˬ piˇ-oˆ. Sweden mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo paw la uiˍ la leh cuˇ yiˍ ca ve chaw hpehꞈ taˉ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Alfred Nobel tehꞈ meh ve yoˬ. Yawˇ lehˬ dynamite tehꞈ k'oˆ ve poˆ puiˉ ve maꞈ peuˆ htaꞈ te tawˆ g'a ve htaꞈ pa taw, oˇ ve htaꞈ cuˇ leh hpu shi maˇ maˇ g'a ve yoˬ. Yawˇ dawˇ law ve awˬ hk'a leh, haˉ pui teˇ hpaˍ duˇ htaˇ, haˉ pui teˇ hpaˍ bawˇ htaˇ, shehˉ teˇ hpaˍ duˇ htaˇ, haˉ pui teˇ hpaˍ htaꞈ bawˆ poˆ g'a tuˬ awˬ pon dawˇ law leh te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi oˇ ve htaꞈ yuˬ leh, laꞈ hk'eu laꞈ caˉ te leh chaw yaˇ a shaꞈ suh tuˬ k'awꞈ te la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ shawˉ naꞈ htaˇ, yawˇ liꞈ sha taˇ htaꞈ g'aw chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, suh jawˇmawˇ le, suh jawˇmawˇ htaꞈ te tawˆ paˍ suh-oˬ k'oˆ ve sha taˇ htaꞈ g'a g'aw ve yoˬ. Oˇ ve g'aw ha nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ suh ve awˬ lawn bvuhꞈ ve law ceˇ. K'oˆ tehꞈ tehꞈ k'o, suh ve yawˇ ve awˬ viˉ paˍ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ htaꞈ shu maˇ shiˍ, yawˇ htaꞈ ceh tiˉ shu shiˍ leh yawˇ suh ve tehꞈ dawˇ leh, yawˇ lehˬ chaw yaˇ htaꞈ awˬ bon maˇ piˇ ve, chaw yaˇ a shaꞈ maˇ maˇ shonˇ k'ai tuˬ poˆ puiˉ ve htaꞈ te tawˆ leh hawˇ ve pa taw, yawˇ suh teˇ naꞈ suh ve kaꞈ daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, liꞈ sha taˇ bvuhꞈ paˍ chi yawˇ nyi mawˬ kuiˬ aꞈ cuˇ leh bvuhꞈ ve htaꞈ yawˇ g'a g'aw ve teˇ yanˇ, yawˇ cheˇ k'ai ve yoˬ. Chi pa taw, oˇ ve teˇ nyi htaꞈ taˇ yawˇ dawˇ nyi la, Oˇ, ngaˬ meh ngaˬ awˬ paˇ awˬ ku chehˇ ve chaw awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ leh shu awˬ pon kawˆ tuˬ hpehꞈ chehˇ ve law, shu chaꞈ tuˬ hpehꞈ chehˇ ve law, shu fanˬ tuˬ hpehꞈ chehˇ ve law tehꞈ yawˇ awˬ to dawˇ shiˍ laˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ k'awꞈ dawˇ cheˆ ve yoˬ. Yawˇ teˇ co-e ca g'a g'aꞈ g'a ve, dynamite htaꞈ cuˇ leh ca g'a ve teˇ hpaˍ, naˍ maˇ duˇ leh ca g'a ve teˇ hpaˍ, yawˇ hk'a paw sha ve hpu shi hk'a peu-eˬ chi htaꞈ teh taˉ leh, ngaˬ maˇ cawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, miˬguiˬ chi htaꞈ daꞈ tuˬ te ve, shu awˬ pon awˬ bon cawˬ tuˬ te ve chaw teˇ hpaˍ, shu aꞈ kehˉ cheuˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ laꞈ shawˍ piˇ. Hk'aˬ hk'e ve teˇ hpaˍ le k'o, physics htaꞈ caˉ daꞈ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ, chemistry htaꞈ caˉ daꞈ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ, medicine tehꞈ k'oˆ ve naˆ tsuhˇ awˬ suhˉ awˬ suhˉ te leh chaw yaˇ awˬ pon awˬ bon te tawˆ la ve chaw teˇ hpaˍ, liꞈ htaꞈ caˉ daꞈ leh literature, liꞈ htaꞈ caˉ daꞈ leh liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ leh mvuhˇmiˬ gawˬ la tuˬ peace htaꞈ caˉ daꞈ ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ te piˇ k'oˆ leh, the Nobel Prize tehꞈ k'oˆ ve laꞈ shawˍ chi htaꞈ teh taˉ ve yoˬ. Oˇ htaˇ taˍ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ laꞈ shawˍ chi ve htaꞈ Norway mvuhˇmiˬ awˬ vuiˬ k'awꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ le le piˇ laˬ chehˇ ve yoˬ le. Physics htaꞈ caˉ daꞈ ve Nobel Prize cawˬ ve yoˬ. Chemistry htaꞈ caˉ daꞈ ve Nobel Prize cawˬ ve yoˬ. Medicine htaꞈ caˉ daꞈ ve Nobel Prize cawˬ ve hk'e le, literature htaꞈ caˉ daꞈ ve Nobel Prize kaꞈ cawˬ leh, peace mvuhˇmiˬ gawˬ la tuˬ awˬ pon te ve laꞈ shawˍ kaꞈ yawˇ teh taˉ ve hk'aw teˇ hk'awꞈ le piˇ laˬ chehˇ ve yoˬ. Laꞈ shawˍ chi teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma pa taw cawˬ la ve le k'oˆ k'o, Alfred Nobel yawˇ awˬ to a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yawˇ hk'aˬ ma paw sha kaꞈ, shu ve nyi mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ hk'aw leh shu awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve chaw, kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ laꞈ shawˍ te piˇ tuˬ awˬ pon yawˇ hpu chi teˇ hpaˍ htaꞈ teh taˉ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ na nyi laˇ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ meh nawˬ awˬ paˇ awˬ ku chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te nyi mawˬ chehˇ le. Nawˬ awˬ paˇ awˬ ku chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi nawˬ htaꞈ hk'aˬ ma loˍ jaˇ chehˇ le. Teˇ ceuˬ g'a k'o, nawˬ awˬ paˇ awˬ ku chehˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon nawˬ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ chi shu awˬ pon loˍ kuiˬ htaꞈ hk'aˬ ma ma hoˆ zuhˇ g'a chehˇ le. Chi ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve htaꞈ dawˇ nyi chehˇ ve teˇ naˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9 maˬ ka naˉ 36 te leh 42 awˬ hk'aw lo ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Dawˍkaˍ meh ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Dawˍkaˍ k'oˆ ve chaw Heˍlaˍsaˆ awˬ meh hpehꞈ ve yoˬ. Aˍraˍmiˆ awˬ meh yuˬ law k'o, Taˍbiˇtaˆ tehꞈ meh ve yoˬ. Yawˇ lehˬ Yuˇpeˍ venˇ awˬ paˇ lo chehˇ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ yawˇ naˬ leh suh ve yoˬ. Yawˇseˍ ve awˬ yanˇ oˇ teˇ hkui leh awˬ, Yuˇpeˍ lo, Yuˇpeˍ venˇ lo tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ gaˬ la ve hkawˇ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Peˍtruˆ htaꞈ ca kuiˬ tcuh ve yoˬ. Ca kuiˬ leh Dawˍkaˍ chehˇ kuiˬ lo gaˬ la htaˇ, mehˇchawˇma teˇ hpaˍ lehˬ, Chaw-eˬ, yawˇ maˇ suh sheˍ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon te aˉ laˇ ve, yawˇ tawˇ aˉ laˇ ve k'oˆ leh, laiˉ ceuˬ yuˬ laˬ leh Dawˍkaˍ te aˉ laˇ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw Peˍtruˆ chi Dawˍkaˍ chi ve htaꞈ a shaꞈ k'awꞈ teꞈ la tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo Dawˍkaˍ htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la tcuh piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Dawˍkaˍ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ lawn chi ve htaꞈ Yuˇpeˍ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw laiˉ g'aˇ kaꞈ g'a k'awꞈ kaˇ leh k'awꞈ hpoˆ la ve naˇ, tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ bon maˍ leh yonˍ ve chaw maˇ maˇ cawˬ la ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Dawˍkaˍ lehˬ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ maˇ suh sheˍ htaˇ, yawˇ awˬ paˇ awˬ ku chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ te g'a ve hk'e daꞈ ve hk'a htaˇ kaꞈ te piˇ chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh mehˇchawˇma tehꞈ k'oˆ ve loˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ nyi piˇ ga piˇ ve yoˬ, tanˇ piˇ ve yoˬ. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve, ga piˇ ve, tanˇ piˇ ve hk'a htaˇ kaꞈ te chehˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve k'awˇ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve k'awˇ ka naˉ 36 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yuˇpeˍ venˇ awˬ hk'aw lo Taˍbiˉtaˆ meh ve awˬ laꞈ g'awˇ ma teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ meh oˇ ve Heˍlaˍsaˆ hkawˇ k'o Dawˍkaˍ yoˬ. Yaˇ miˇ oˇ ve lehˬ, daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ leh shu htaꞈ ha k'aˉ leh tanˇ piˇ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Daꞈ ve kanˉ htaꞈ te ve ceh tiˉ maˇ heˆ, shu htaꞈ kaꞈ ha k'aˉ leh tanˇ piˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ lawn choˬ kaˬ lo ceh tiˉ mawˬ ve yoˬ le. Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo awˬ kaˍ awˬ nu yawˇ ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ laˇ ve teˇ kaˬ kaꞈ maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi suhˉ bvuhꞈ taˍ laˇ ve yawˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ meh, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ ku chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ ma ma awˬ bon te piˇ g'a ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ le. Ngaˬ hui maˇ cawˬ leh ngaˬ hui suh hk'awꞈ nawˉ k'o, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ ku chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi cawˇ ve yoˬ, teˇ naꞈ kaꞈ suh cawˇ ve yoˬ k'oˆ tuˬ laˇ. Maˇ heˆ k'o, mehˆ g'uiˬ nuˇ g'uiˬ sho-eˬ te leh yawˇ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te-a laˇ ve, oˇ hk'e te-a laˇ k'o, hk'aˬ g'aˇ chi g'aˇ kehˇ tuˬ ve laˇ. Chi ve lehˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ lawn chi ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ ve shehˆ maˬ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le. Shu htaꞈ ga piˇ g'a tuˬ, tanˇ piˇ g'a tuˬ awˬ pon awˬ meh bvuhˬ tuˬ maˇ loˍ, paw sha tuˬ maˇ loˍ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ paw sha laˇ htehˇ shu htaꞈ ga piˇ-a, ngaˬ tanˇ piˇ-a. Ngaˬ awˬ meh bvuhˬ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ htehˇ shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ-a, tanˇ piˇ-a k'oˆ ve maˇ heˆ. Awˬ meh bvuhˬ tuˬ maˇ loˍ, paw sha tuˬ maˇ loˍ. Nawˬ te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e te tuˬ ceh loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Dawˍkaˍ meh ve Taˍbiˉtaˆ chi ve a, Pawˇluꞈ hk'e le kaꞈ awˬ meh maˇ bvuhˬ, Peˍtruˆ hk'e le kaꞈ awˬ meh maˇ bvuhˬ, a shu kaꞈ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, Yuˇpeˍ venˇ awˬ paˇ awˬ ku lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ laꞈ g'awˇ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ ve chaw teˇ ceuˬ g'a k'oˆ, yaꞈ nyi k'o Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve, tcuh yaˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ k'o chi hk'aˬ hk'e maˍ k'o chi hk'e g'aꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ meh bvuhˬ ve chaw maˇ heˆ, shu kaꞈ maˇ shiˍ. Liꞈ hpu hk'aw yawˇ ve awˬ lawn kaꞈ chi teˇ kaꞈ awˬ lonˉ bvuhꞈ laˇ ve maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ te ve kanˉ chaw daꞈ jaˇ ve pa taw, a shu kaꞈ yawˇ htaꞈ loˍ jaˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ te ve kanˉ awˬ shu loˍ ve htaꞈ yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ga piˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve pa taw yoˬ. Yawˇ ve laꞈ meuˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh ca maˍ laˇ ve tehꞈ k'oˆ ve pa taw, yawˇ lehˬ mawˇ tawˇ puiˉ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yawˇ mawˇ tawˇ puiˉ ve chi ve htaꞈ cuˇ leh mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, mehˇchawˇma yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ veuꞈ k'aˇ tawˇ feuˉ piˇ ve kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ naˉ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ paw sha tuˬ ve maˇ loˍ, awˬ meh bvuhˬ tuˬ ve maˇ loˍ, aˬ htoꞈ ma puiˉ a le. Nawˬ puiˉ ve chi a shu loˍ chehˇ le, a shu htaꞈ ga piˇ g'a tuˬ le, a shu htaꞈ te piˇ g'a tuˬ le. K'o nawˬ puiˉ a ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ nawˬ awˬ yuˬ tiꞈ yaꞈ taˍ leh nawˬ awˬ g'aˇ hpfuhˆ g'a tuˬ dawˇ nyi ve maˇ heˆ leh, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ te piˇ ve k'o chi, nawˬ shu htaꞈ haꞈ ve, nawˬ ve awˬ lawn htaꞈ nawˬ maˇ dawˇ nyi leh shu ve awˬ lawn htaꞈ nawˬ dawˇ nyi chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ tawˆ la chehˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, yawˇ ve awˬ paˇ awˬ ku lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ bon te piˇ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, maˇ paw sha kaꞈ yaꞈ piˇ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ biˇ jaˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, nawˬ te g'a ve hk'e le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ baˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ ceˬ te piˇ ve, ga piˇ ve kanˉ chi htaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le te chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ g'a hoˆ zuhˇ piˇ lawˬ ve yoˬ. G'a hoˆ zuhˇ g'a hoˆ beh piˇ lawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve aˬ, shu aꞈ g'a caˇ tuˬ, shu aꞈ uˉ peunˍ tuˬ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Nawˬ te puiˉ ve awˬ ceuˬ, nawˬ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ lehˬ, shu awˬ pon nawˬ aꞈ maˇ cuˇ k'o maˇ hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ, shu awˬ nawˬ aꞈ cuˇ a laˇ k'o, nawˬ hk'a leh shu loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ga piˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ, awˬ ceˬ te g'a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon aˬ, nawˬ ve awˬ yanˇ chi aˬ, nawˬ awˬ pon maˇ g'a yehˇ, shu awˬ pon g'a yehˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo k'o, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ taˇ dawˇ nyi. Yaꞈ hk'aˇ, shu htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ dawˇ nyi-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma taˍ ve hk'e nu htawˇ taˍ. A shu yawˇ ve awˬ lawn ceh tiˉ dawˇ nyi chehˇ k'o, a shu yawˇ awˬ pon ceh tiˉ te tuˬ yoˬ. A shu yawˇ awˬ pon ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ tuˬ yoˬ. A shu yawˇ shiˍ a ve puiˉ a ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ k'oˆ chi, a shu yawˇ awˬ pon tiˉ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shu awˬ lawn dawˇ nyi leh shu awˬ pon dawˇ nyi piˇ htaˇ, oˇ ngaˬ puiˉ a ve chi shu htaꞈ chi hk'e te oˇ hk'e te ga piˇ cawˇ lawˬ k'oˆ ve chi hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui tuꞈ htaˇ hkanˍ htaˇ, ngaˬ hui loˍ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ ga taˉ laˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ leunˇ tehˬ tehˬ yoˬ. Naˬ htaˇ laˬ leh tawˇ yaw laˇ ve, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, guide hk'aw chehˇ a ve, guard awˬ hk'aw chehˇ a ve, htawnˍ hk'aw chehˇ a ve, paˍ leˆ taꞈ hk'aw g'a chehˇ a ve awˬ yanˇ htaˇ, ga laˇ paˍ maˇ cawˬ hpehꞈ htaˇ ca tawˆ nyi la leh mehˆ hpfuhˇ ca tawˆ maw aˉ laˇ ve, tawˇ teˇ peuˬ yaw aˉ laˇ ve, iˉ kaˆ teˇ bawehˇ vuiˬ taw aˉ laˇ ve chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, tuꞈ htaˇ hkanˍ htaˇ hpehꞈ ve pa taw ngaˬ hui te yaˇ piˇ ve awˬ ceuˬ chi shu a ciˉ kaꞈ leunˇ maˇ g'a ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui g'aꞈ chi hk'e le ve g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ laˬ leh tawˇ yaw aˉ laˇ ve, awˬ g'aˇ piˇ aˉ laˇ ve leh, iˉ kaˆ teˇ kaweh vuiˬ aˉ laˇ ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui awˬ pon ca leunˇ maˇ g'a ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui te ve daꞈ ve kanˉ chi shu ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hoˆ zuhˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ G'uiˬsha taˍ laˬ taˍ piˇ laˇ leh, shiˍ ve puiˉ ve hpehꞈ ve cawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ ku chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon te piˇ leh hoˆ zuhˇ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˉ tiˍ tuˬ baˆ tiˍ tuˬ pon maˇ heˆ, shu htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ bon te piˇ pa taw, shu hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ leunˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve hteˇ k'oˆ k'o le. Ngaˬ hui a shu maˇ leunˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui a shu shaꞈ teꞈ kaꞈ maˇ taˍ, shu a yeˇ kaꞈ maˇ teh laˇ-oˬ k'o lehˬ, nawˬ a shaꞈ teꞈ ve tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ a shu a yeˇ taˍ ve, nawˬ a shu shaꞈ teꞈ hk'a leh taˍ chehˇ, nawˬ a shu nawˇ chehˇ ve ceh k'o, nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve chi shu awˬ pon awˬ bon cawˬ chehˇ ve chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Dawˇkaˍ yawˇ suh laˇ ve teˇ naˇ shu ca dawˇ maˇ tawˆ tawˆ-e k'ai ve, ca taw Peˍtruˆ htaꞈ ca kuˬ hiˍ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve aˬ htoꞈ ma pa taw le. Dawˇkaˍ teˇ g'aˇ chehˇ a ve pa taw mehˇchawˇma teˇ hpaˍ leh haˍ ve loˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ bon maˇ maˇ hpehꞈ chehˇ ve law. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui te puiˉ te hpehꞈ ve htaꞈ cuˇ leh shu htaꞈ awˬ bon te piˇ leh hoˆ zuhˇ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, nawˬ htaꞈ pa taw nawˬ ve awˬ paˇ awˬ ku chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ bon g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ pa taw nawˬ awˬ paˇ awˬ ku chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ bon g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. K'o awˬ bon g'a tuˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ te piˇ ve kanˉ htaꞈ pa taw shu loˍ kuiˬ htaꞈ g'a ve k'oˆ ve teˇ maˬ ceh tiˉ maˇ heˆ. Dawˇkaˍ suh ve chi ve htaꞈ Peˍtruˆ laˬ leh k'awꞈ teꞈ tu la tcuh piˇ ve k'oˆ ve sha taˇ chi ve awˬ hk'a leh, Yuˇpeˍ venˇ hk'aw chehˇ ve chaw g'a kaˇ leh hk'a peu-eˬ ca hpoˆ nyi la leh, Yuˇpeˍ venˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw maˇ maˇ cawˬ la ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Teˇ ceuˬ g'a k'o, nawˬ htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ la tuˬ ve awˬ lawn, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ la tuˬ awˬ pon, nawˬ chi awˬ Dawˇkaˍ hk'e le, a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo yawˇ awˬ g'euˆ paw piˇ g'a ve chaw g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ a ve yoˬ, Nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ, miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ. Chi pa taw ngaˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ, miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hk'e le shu awˬ pon awˬ bon cawˬ piˇ g'a tuˬ, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ pon ngaˬ hui g'a chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma yeˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu awˬ pon daꞈ ve shaˉ hkiˆ cawˬ-oˬ laˇ? Dawˇkaˍ teˇ g'aˇ tiˉ k'o, yawˇ ve daꞈ ve shaˉ hkiˆ cawˬ ve pa taw, yawˇ naˬ kuiˬ leh suh ve kaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve hk'a shuˍ shuˍ, chaw maˇ maˇ kaꞈ awˬ lawn chi ve htaꞈ cuˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo daꞈ ve shaˉ hkiˆ maˇ cawˬ ve ceh ceh, hk'aˬ hk'e te shu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ca yonˍ la g'a tuˬ le? Nawˬ ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, a shu yawˇ ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi ve aꞈ kehˉ, shu awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi, shu htaꞈ ga piˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve shaˉ hkiˆ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ, chiˇ-a veuˬ tehꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui zuhꞈ nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ taˍ peuˬ ve pa taw, awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ paw awˬ kuiˬ lo daꞈ ve shaˉ hkiˆ maˍ piˇ g'a tuˬ, daꞈ ve shaˉ hkiˆ cawˬ tuˬ loˍ ve law. Daꞈ ve shaˉ hkiˆ lehˬ, yawˇ hk'aw yawˇ maˇ hpehꞈ laˇ g'a. Ngaˬ hui puiˉ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui te g'a ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ leh shu loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ga piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, loˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'a shuˍ, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ shiˍ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh teh teh ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, daꞈ ve shaˉ hkiˆ maˇ cawˬ taˉ ve k'o, ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Daꞈ ve shaˉ hkiˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ veuꞈ deh taˍ ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve pa taw, g'a caˇ tuˬ, g'a dawˬ tuˬ, g'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon, a shaꞈ hu ve kanˉ laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ e leh g'a te tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ ha pa hpfuhˇ caˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ teˇ nyi po teˇ nyi caˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ awˬ peu a laˇ maˇ maˇ keu taˍ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te leh tawˆ la ve awˬ bon htaꞈ cuˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ teˇ shiˉ po teˇ shiˉ te ve cawˬ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon g'a tuˬ hpehꞈ ve pa taw, kanˉ g'a te ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, maˇ g'a te hpiˇ tuˬ, kanˉ te cawˇ tuˬ, kanˉ te daꞈ tuˬ, kanˉ te kuiˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui hk'oˆ naꞈ laˇ-oˆ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hkui yawˇ hui teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve naˬ kuiˬ htaꞈ htawˇ taˍ leh nawˬ geh lawˬ hkawˇ chehˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ gu na-e laˇ maˇ g'a ve a naˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ veuꞈ deh taˍ ve pa taw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ luˬ k'ai sheˆ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, g'a hkanˍ ve kaꞈ hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha-oˬ, naˬ ve gawˬ ve chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a hpaˆ daꞈ tuˬ, maˇ g'a vuiˇ daꞈ tuˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi ma yeˬ chehˇ tuˬ ga laˇ ve hk'e, na-e tuˬ awˬ pon nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ hpehꞈ ve k'o, a naˬ chi teˇ hpaˍ gu na-e laˇ-oˆ. Chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ-oˆ. G'uiˬsha paˇ neˇ lo leuˉ leh k'awꞈ neˇ la tuˬ ve awˬ lawn ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui naˬ ve chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui maˇ yonˍ yaꞈ maˇ dawˇ yaꞈ leh, naˬ gawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ leh, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ hk'a htaˇ kaꞈ haꞈ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le geh nawˬ chehˇ leh ga laˇ-oˆ. Nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh, nyi ma ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ sheˍ. Toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve chaw teˇ hpaˍ yaꞈ k'aw tawˆ k'ai ve hk'e, dawˇ law kuiˬ lo gaˬ leh a shu yehˬ hk'aw lo k'awꞈ la gaˬ htaˇ hk'a gaˬ toˇ kuiˬ yiˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha shiˍ yuˬ sheh yuˬ haꞈ shaˉ piˇ-oˆ. A shaꞈ mawˇ ve a puˍ a pi teˇ hpaˍ awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ponˬ laˬ htaˇ piˇ laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi leh g'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ caˉ leh kaꞈ awˬ bon teˇ hpaˍ naꞈ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve leh G'uiˬsha hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ nyi ma pfuhˇ ve teˇ ceuˬ awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ tcuh laˇ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve henˇ ve awˬ hk'aw lo shiˍ la leh jawˬ ve shawˉ ve awˬ hk'aw lo puiˉ la ve pa taw, a shu yawˇ ve hkui sheh hk'oˆ yawˇ huˉ yeˬ leh, chaw moˍ chaw cuˉ awˬ pon awˬ bon te g'a piˇ htaˇ hk'a gaˬ awˬ bon cawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Awˬ paˇ awˬ kui lo beˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ. Hpu liꞈ guiˇ ve, hpu sheˉ lai ve, bvuhˆ ve leh awˬ yeuˬ kuiˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ ve, miˬguiˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ tanˇ pyawˬ te ve, cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ kaˬ lo awˬ bon cawˬ ve leh maˇ cawˬ ve, daꞈ ve leh maˇ daꞈ ve htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a leh, awˬ bon cawˬ leh daꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ huˉ yeˬ leh a shaꞈ teꞈ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ. Teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw awˬ bon te laˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh gaˬ la piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha g'a dawˇ bon hk'a biˇ naˍ laˇ chehˇ ve, teˇ tuˬ kaꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve, kaꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ htaˇ nawˬ ve kaꞈ